Na straži sam prva smjena, a od drage pisma nema. Jedno večer pismo stiže, moja draga teško diše. Ja upitah kapetana za odsustvo 10 dana. Kapetan je dobar bio, odsustvo mi odobrio. Ja izađo iz kasarne, pa dolazim do bolnice. U bolnici nikog nema, samo sestra krevet sprema. Ja upitah časnu sestru, gdje boluje moje zlato? Tvoje zlato više nema, odnijela je crna zemlja. Ja izađo iz bolnice, pa dolazim do grobnice. Na grobnici sitno piše, mene dragi nema više. A na polju rosnu travu,